Uphinde wathabathisa namhlanje umnumzana lakhe Montana yaye bekugxilwe kakhulu kumba wentengo yezindlu zakhe. Lo kaMontana uphikile ukuba wazifumana ezi zindlu zakhe njengendlela yokufunjathiswa ngokuququzelela izivumelwano zeziniki maxabiso. Ukanti uphike wama ngomlenze omnye kwizityholo zokuba wazithenga izindlu zakhe ngemali yakwa Prasa. The whole country knows that Montana stole 36 million and bought houses. I'm here. Yeah. I'm being asked about somebody else's account, not about what I stole. Yeah. I want to answer this commission on those. So I keep on making that point here because it's very important to me. Umnumzana Montana uxelele usihlalo wale komishoni uJudge Raymond Zondo ukuba izityholo ezimayela nezindlu zakhe zize neqela lemigulukudu elijongene nophando olunzulu elaxhaswa ngemali nguPaul O'Sullivan. Lo kaMontana uthi uzimisele ukuthi thaca iinkcukacha zebhanki yakhe phambi kwale komishoni izibonele ngokunokwayo ukuba kukho nyawo lwemfene kwindlela awathenga ngayo izindlu zakhe. The only thing that will help us, Chair, to understand, to confirm or to reject that, if it's only my statements are put here on the table, Chair. And Chair, I think it's not too late. I think the Commission should try and get my statement. I don't know what difference it would make to see what is in Mr. Montana's bank statements in this connection in circumstances where his position is clear that I sold the property to Mr. Van der Walt for 6.8 million. Mr. Van der Walt paid that 6.8 million, and part of it may have come into my account. Part of it, different parts of it, were paid by him on my instructions to different entities. Umnumzana Montana uthi uphulukene nemali kunye nezinye izinto ezininzi ngenxa yokungcoliswa kwegama lakhe, yaye uthi lifikile ixesha lokuba kudandalaziswe elubala iinyaniso zodwa. Ukanti le komishoni isaqhuba.